Ripeng dake mane da·alni video-ko iano bon·atangenok ripeng, na·simang namnikode like aro share ka·atbo. Da·alni video-de ga·sum ga·sum na·simang comment ka·taibojokmo ripengrang. Dake mane da·o na·simang part 2-ko nina skode da·o chingni re·angarangko nina skode na·simang upload ka·atgen ja·mano. Ukoba. A few moments later. Changsasa rimchaksoa angni gitalgipa part 2 video-na. Na·simangni chakchike nisoanina mitela ia video-ko. Na·simang ka·sapae ia video-ko bon·e matchote chakchike nipabo ripengrang. Ian da·o re·angehairang. O, bising sala toke angaba da sala. Dake mane na·simang joljol niaibo video-ko namnikode like aro share ka·atbo ripengrang. Dake mane chingari ian mo maike agangen changgni gni upload ka·na nangaia video-kode. Ianga ibako indike upload ka·je chingari bachi man·chakgen mo changsa mangmangna roramode. Ian antio changgnide upload ka·na man·aido. Uni gimin chinga changgni gni ka·enga video-kode part 1, part 2 ka·enga ripeng na·simang chakchike nipabo. Na·simang share ka·atbo ripengrang video-rangko na·simang namnikode. Aro na·simang Hyper Ride-rangko nikanggen mikkangchi na·simang niaibo chakchike mnamo ripengrang. Dake mane da·o jori aigen. Da·o ian Samanda sokna meha chinga. Samanda ong·aijokon ira. Dakpile, aya. Mikkangchi Rohit aro Nikki aro saksa maima jugaljok Shubham angde ichi mikkangchenjok. Oh. Ia ripengrang, da·o re·angjok chinga. Re·angpilengaha mo. Williamnagar-chi sokgipa re·angjok, basokoba re·angskaenok ripengrang. Da·o re·angja chinga. Oh. Jengjalo kilometer 70 dongkuenga da·o ripengrang. Kilometer 70-ko re·e nibo da·o. Iano sokbakujakon isi bakde. Ian police station donga inoba. Battalion camp, battalion camp donga. Wairangde watna nangaia mo turning-ode saksakode saksa watatna nangaia. Wate salon nambata an·tangna simsake salon maina. Maina mo, indakpile, risk ra·e salna, indakarangna. Ian rikpaigen rimo ki·sango da·ode. Wa ede turning dal·e ra·angjok. Wow, sunset niatbo ripengrang. Huhu, an·seng amo sunset dakpile. Ripeng dake mane na·simang ka·sapae mina. Ka·sapae na·simang angko 40K-na tarak dakchatbo da·o 4000 nangaijok. Bang·eba nangja ripengrang na·simangna ka·sae dakchatpabo. Na·simangni dakchakako namnika. Iro wal kamiama. Wal suang telama kaman kaman maisijajok. ML Hyderabad sokbaenga mikkango mo ki·sango. ML Hyderabad ki·sang sokbaengjok. Welatina mo baitan man·a. Wah! O, turning ga·sujok. Siokma dike kal·ake ronade mo, nangatgija ka·e ronaba siokmaia. Bye bye. Rikaigen, ripengrang. Sama sabta nibone, bisongkone. Wow. Ho, ho. Obari kana machimo gari sokbachanga. Hai. RC 200. Obari katchangnamo. Ho ho, salbajokma salbana kaide. Iarangde rong·te bang·a dakpile rimila. Wah, Shubham! Bilongjok! 390-ni power mo ripenga. An·se an·ing mo ripengrang dake tarie salie rotna man·asa. Rama nama nama salna nangaia. Hai! Ia, police-rang, army-rang. Ripengrang, dakemna chini konani ka·na ong·gipa biap sokbaha da·ode. Re·aigencha joljol ripengrang, da·ode. Oh. Bera dakemina angan skang salbaia ne. Da·sa Chiading bajar sokachenga. Ripengrang, dakemina da·ode Chiading bajar sokjokchenga. Golpo joljol salnaba tarie salode man·dika. Unigimin golpo gija salbaenga chinga. Joljol, drip, drip. Na·simang chakchike niaibo ripengrang, chingni Hyper ride ka·ako. Ian da·ode Chiading thana sokaha ripengrang. Chingko changsa rim·gipa. Chingko inon walona kingking senge dongatjokmo. Walona rim·emina. License donggijagiparangko rim·a asole, angade jokaichim seng·gnangan. Ia license donggijagiparangko rim·a asole dakemina. Ne bakna aijok. Jutang garian, angni garirang. Ripengrang, dakemina Chiading thana batbajok chinga da·ode. Joljol re·aigen, na·simang niaibo joljol video-ko. Namniko like aro share ka·atbomo ripengrang. Chingade Hyper ride ka·a dongaijok ian. Angade first re·baenga, bisong Shubham second. Aro ki·sangchi sawanming maichatjrikode. Ripengrang, dakemina na·simang Hyper ride ka·song ka·sijama na·simang comment ka·bo. Bilak dakasai. Oh my God. Dakemina mitamde da·alde re·baja. Chingasan bike ge·dokma ge·sni chaba sokban diba. Mitamde re·bajamo. Ian naiba dolong. Damring dolong soka ripengrang. Oh, bilang iade. Wow. Shubham cornering. Sengake salaknga bia. Wow, tang·aseba mo, 250 cc ong·anigimin ga·sa dakple. Welai bia ba sinen dakple. Tangkoba man·gen mo, angade cc batani kri satna nangaigen, bisongkode. Wow, dakple tang·aiba mo. Sapaichim sapatin diba. Maiken short range-de bisongba. Kasnibo, kasni, kasni, kasni. Gilja dongko ini programrang. Basi soba dongakon, da·oba donggen, attamoba dongade. Ripeng dake joljol ka·e re·baengjok anga ian videokode. Ian Suzuki aro Duke 390 mikkango re·enga. Bye bye artinya, nono bisarang. Tari inon chari neng·taknok mo, cha ringna gita neng·taknok ripengrang. Iano neng·takengjok cha ringna gita. Oh, neng·aba neng·jok. Dari seri na mingjok ian. Palak Bazar ineba uni, re·na gita am·enga. GH Motovlog. Chandra Sangma. Subam. Re·na am·enga chinga da·ode. Ian. Sko sa·dikengjok. Hai. Wata chingnirangko. Wes, na. Re·enga ripengrang da·ode chinga. Ian ride ka·emina, cha·an cha·emina re·engjok. Da·o Rongramo neng·taknaba donga. Dakemina ripengrang na·simang videoko namnikode like aro share ka·atbo. Da·alni videokode ianon bon·atengenok. Wala walenga na·simang maiko nikogenmo. Nisoenggipa sakantiko mitela. Na·simangni chakchike nianina, na·simangni support ka·anina. Aro na·simang 30, 40K ano ta·rake dakchakatbo angko. 40K ong·naba bang·jaenga ripengrang. Unigimin na·simang ta·rake dakchakatbo ripengrang. Da·alni videoko ianon bon·atengenok. Nisoenggipa sakantiko mitela. Sakantinan bye bye. Ripeng dake mecha re·engjok da·ode, ian. Ian Subam ripengrang mikkangode. Hai. Oh, cornering ka·enga, cornering. Video ka·ja anga. Basakoba ambina name bike bang·joko.